Ngapain tuh orang situ? Hah? Itu orang apa siapa ya? Orang bukan itu? Ngapain dia buah tanamanku itu? Hah? Oh, macam-macam ya. Woi! Woi! Ngapa kalian? Hah? Ah, ini ketangkep basah ini. Ayo, Ini lo heran. Apa? Jangan salah paham dulu lah. Mau kalian apakan ini, ha? Enggak loh ini. Mau kalian apakan ini? Ini baunya cempedak. Tapi kok kayak nangka gedenya. Nangka ini nih. Kan heran kan? Ini tanaman cempedak ini, cempedak berbuah nangke. Nggak percaya aku. Ini nangka ini nih. Kalian mau ngapa kalian? Mau ngambil ya? Ayo. Ya, Nggak bilang ya? Hah? Lihat-lihat aja ini. Ayo. Kalau misalkan ada yang matang yuk, mintalah satu. Oh, nggak bisa. Satu cempedak ini mahal harganya. Gak usah kelamaan. 50 juta. Ini kayaknya Apa ini? ah, Oh, anjir asu ini. Hah.